Haia, Elen dwi, a dwi'n fyfyrwraig blwyddyn gyntaf ym mhrifysgol Abertawe. Dwi'n astudio Cymraeg, y Cyfryngau a Chysylltiadau Cyhoeddus, ac wedi bod yn byw yma ers mis Medi, a dwi wrth fy modd efo'r profiad. Yn ogystal fod yn fyfyrwraig, dwi yn blogiwr a flogiwr Iechyd Meddwl, a mae gennyf fi blogs, vlogs, gwefan a cyfrif Instagram er mwyn rhannu fy nhimladau, fy mhrofiadau a llawer iawn o bethau gwahanol amrywiol a chyfroes. Felly, heddiw yma dwi'n ei fideo i siarad am fy mhrofiadau i a hefyd fy mhrofiad i o symud i'r brifysgol yn ystod yr holl bwrlwm sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Felly, nes i symud i mis Medi o Ynys Môn ac mae'r profiad wedi bod yn hollol newydd i fi fel myfyrwraig blwyddyn gyntaf ac felly mae'r effaith ar fy iechyd meddwl, mae hynny wedi cael effaith ar fy iechyd meddwl i. Ac fel bob un myfyriwr eraill, mae'r profiad wedi bod yn hollol newydd a hollol, hollol eang. Felly, yn sicr, mae wedi cael effaith ar iechyd meddwl ni. Yn enwedig yn y roes yn ei ohoni a'r coronavirus yn digwydd o'n cwmpas ni. Yn dilyn at y pwynt nesau, sef lockdown, roedd y profiad yn eitha anodd er mwyn gallu rheoli y ffordd ni'n teimlo, gwneud gwaith a hefyd gallu cadw'n hunan yn actif mewn ffordd oherwydd popeth oedd yn digwydd. Yn sicr ges i ychydig o blips oherwydd bod fi ddim yn gallu mynd adra, ddim yn gallu gweld yn heili a ffrindiau a'r ffaith bod ni'n teimlo bach yn gaeth oherwydd bod ni mewn neuadau preswyl, ond dwi'n ffodus iawn o gael ffrindiau da yr ydym byw fo yn y fflat, felly mae hynny yn fuddiol iawn i fi. Er hynny, mae'r brifysgol wedi gallu ymdopi'n dda gyda'r problemau iechyd meddwl a'r ffaith bod y brifysgol wedi galluogi eu bod nhw wedi reid ariannu y ffaith bod nhw angen help llesol ychwanegol oherwydd effaith y coronavirus ar y myfyrwyr brifysgol a'r ffaith bod ni ddim yn gallu mynd adra fel petai os y byddai problem yn codi oherwydd yr effaith mae'r coronavirus wedi gael ar ni fel myfyrwyr yn Abertawe. Ac mae y brifysgol wedi gallu ymdopi'n gret a wedi sicrhau bod nhw yn gofalu am eu myfyrwyr ar hyd yr amser lle mae'r coronavirus yn digwydd. Ond ffodus i fi, dwi heb orfod troi at y cymorth sydd ar gael, cymorth cesol, oherwydd mae gennym fi gymaint o ffrindiau anhygoel i siarad efo, a mae hynny wedi bod yn fuddiol iawn i fi yn ystod y cyfnod sydd wedi digwydd gan y coronavirus. Yn arwain at y rhan ola o'r fideo, dwi'n mynd i rannu bach o tips lle nes i ddefnyddio a dwi wedi creu fy hun oherwydd gallu ymdopi gyda yr effaith o'r coronavirus a iechyd meddwl. Dwi'n mynd i rannu tri brif tip dwi'n defnyddio er mwyn gofalu yn fy iechyd meddwl, yn enwedig yn ystod y cyfnod sydd ohoni er mwyn gallu gofalu am fy hunan a sicrhau fy mod i'n gadw fy meddwl yn iach. Tip prif un a tip bwysica un ydy siarad. Sicrhau eich bod chi'n siarad efo rhywun, bod y ffrind, teulu neu unrhyw un eich tiwtor am y ffordd da chi'n teimlo a fydd popeth yn cael ei rhyddhau oddi ar eich swyddau chi. Tip prif 2 ydy sicrhau eich bod chi yn cadw yn heini a neud siŵr bod chi'n cael digon o awyr iach. A tip prif 3 ydy myfyrio. Dwi'n ni byth yn meddwl sy'n ni'n gallu myfyrio cyn fi gael dechrau cael problemau iechyd meddwl drwg, ond ers hynny dwi'n wrth fy modd am myfyrio a sicrhau bod fi'n gofalu am fy meddwl gan myfyrio. Felly gobeithio bod fi wedi esbonio yn y fideo yma am fy mhrofiadau yn dda a gobeithio y gwnewch chi elwa o'r tipiau dwi wedi rhoi i chi. Diolch!